posekedwa pompa tikupasirani zomwe wayankhula Vice President wa dziko lino Dr. Michael Usi pamene anakapemphera nawo ku chechi cha Malamulo Seventh Day Church in Cholo. Okay. Ndiyamwena ichi chifunika aishi pantetete iyako maikepo zinthu muchikire kumusika fandaiza kunofunda fayiwainake uyiya epage itinzanchali chinthu chilikapala aprotokolo abwino ndiyawa ife kuno tipamboko amene kubola kuti mwina fayiro ifunika ikhale pena pake ndikupemphera Vice President kuti approve. Moli mpingo. Chukua kubuyo kuli amayi Katolika umwamagi kwa bwino maiki la mompo kwambiri choyamba ndithokoze mpingo wonse kutilandira bwino kuno ndi kwathunso ambiri kudziwa kuti ndaphunzira medical school Pompano mapapa Heremani ndimatoka ndi amene wete kwakaipya kwetemule amakwera kuchipatala ukuku taphunzira school Pompano na kondwanso kwaona alumbe kuti now after a long time asakala after a long time komanso ena mnandiona ndikulankhula ndi mayiwa timachezapo agogo amenewa chimene timaseka agogo ndili iye tu amalifunsa uko achidaliti amalifunsa zokwatira sana malize sukulu ndi agogo na abusa atiwa yengerenda alalikira ulaliki omveka bwino anena nkhani za church nkhani za amboma munaona zachitika amboma atakulowelera za church komanso munaona zachitika church atalowelera chani za amboma. Each has to do his own work. Komano onsewa ndiana Mulungu, you can arguably say onsewa ndiana Abraham amalankulana sukuti uyu azita zake azika uyu azika azilankulana ndiyeno ineyo ndimakonda kulemba from imaginations ndikona ndimapanga masewero ndimapanga ma imaginations komanso kuona zimene ndikuona tikamalumbirira kumene malumbirira ngati Vice President ndinateka Bible kumanja sinateke manifesto chipani chilichonse chimakani manifesto mukalowa mboma zimene malonjeza anthu zili manifesto but ukamalumbirira sutenga manifesto umakapanya vita umakatenga Bible kapena Qur'an koma mgwirizano wa inu
ndi anthu kuti akuvotereni ndi manifesto. Kwa kulumbirira manifesto mmayisiya uko kutenga chani kodi Bible kapena Quran. Ndiye mazifunso why not take the manifesto, immediate agreement between you and the people? Timatende gani? Bible, ingatenda Bible, ena matenda Quran. Now, mpando wa president achakwera ni mpando wa Mulungu. Iwaja alibabele pajapo kuyimirira ndani kodi Mulungu wakumwamba. Pamene paja ni mpando wa Mulungu. Is a delegated responsibility. Mukayangana pa Luka 19. No, is it Luka from 19:29? Yes, Luka 19 from 29 to 31. No, to 31. Luka 19 kutoka 29 mpaka 31. Yesu anatuma anyamatake awili mutatenge ku koma kupenda kupita ndo akufusani kuti bwanji mutanga bumuyi mukande kujani ambuya kuti akumufuna. Ndiye ineyo in my imagination now say why kukatenga ku unapita bawili so unapita mtu mmoja yeye kablanji. Ndiye ndibache iya mwina Yesu anaziwa kuti akapita mmozi azobera kana kwera akapita mmozi akamta kodi akamkwera. Why that temptation? Popita kutenga kuruko amaenda kupasi. Ndiye muone mtu watu wakatenge njinga ndio kuyenda unaenda kutana katenga njinga mungapende nayo saikwera ulikwera komana tumawili pitani kuda Yesu sana ndikwera ya Yesu bi bumiti kwa iwe wa Yesu usakwere ndifuna ndikameka ni yofunika anthu tikalwa mboma. Whether you are a politician or a civil servant, you are sent by the people. Pitani ungaitengere ku tizamkweleko ife tikalwe ku Yerusalemu. Koma andale ambicha bile maka matipati kuzafika lero andale ena masimu semansi ena akamutenda kuyo kalibu 4 rosa na mkwera ama mkwera kuja ndiye mkwera kuja watu kama hilo kamera washika sana ndiye kuona zituko zake kwa na mtu kumaboma liboma linga maji bridge yake hii amkwera huyu amkwera wakitako yeye kahote la huyo. That's why different campaign atiwa yenyeenda kusa kuna kuti mukaidi nchito yo yanga na kuti kodi mboma mu a 7th day ndi ndani list them down. Politicians monga wachazo ile Minister of Finance atichola is an adventist tilipambili ujina na kose a 7th day kujika inu antu akutumani ambuya akutumani mukatenge ku musaka kwele kuyo azibwera kufuna kodi musana mkwele chifua ukapita weka the temptation is there uyu ndo kwele kawo umugwera kuyo amenda awili potenga kodi guru as you have said papite politician kapena wangoma akatenda ku one people sakrabati Ponko, they should be true. If you can find the point that I'm trying to establish. Muziti pemperera. Muziti pemperera. The temptations are there. Ena, I'm talking about background to Sauka. Ndimamu ya yakuta, utauna nzino ulido. Ndilamba zati tusami na zati zikuluka tukuta ndalama tukuta uli kuchunguka nje unosauka ama mtu ya nditapepo ndilamba zati tabido iya na bila chuo yaka sije wajina
timalandira ndalama zambiri kuchokera ku Denmark. I remember one time we are looking at distribution. Ndiye timaseka. Tunataka kuti tunalandira mamilioni. Koma zonsezi zili kwawo. Kwa milioni yonse yakoni lili kwawo. Lina lipite Mhorongo, lina lipite Musanje Ukuku, lina lipite Makanjira, ukazimwaza. Bulu alisapita kuti apite kwawo asaperedwe. Ndiye we need prayers. Amen. Chomwe chonso amipingo ina kadasilamu. And I'm happy to tell you kuti akulu ampingo akatolika. They have been calling me Bibelera. Tolika date lisabele bulu. Amen. Asilamu so Bibelera lisabele nyakoni lisabele bulu. Ndiye hali mkulali alikuwa alitanzanga garanda kuti ulali kwangu wasikulalo musakwele bulu. Amen. Ile kusi nikizali manoko mwina ndipo nilazina makusi kwela. Amen. Mutitepelele mawe na opepa mpingo tizapepelera so Madam Merechi agusa Mzambili amunao analizao wana kwa selekideka sinuziwa Pastor Matekenga wakuna kupita maka apepelera maka ibira nyimbo amadinya bisa agusa mpingo kwa na wena pepelera eneo nani sulu kabali abusa wawa akibisho mususa akitira kandi bira akaso nani so ndani hapo anabera ali bira acha kwera siku ndio malumbili salika na iwa twaza kikaza mbili ana kubusa ndiko ibaola sabata ndani hapana ndiye naye ana uhanga ni tunakumbuka what I'm trying to say, I had a Chilima, a Christian, I was in safe hands. I am with Dr. Chakwera, a Christian, I am in safe hands. Kumatofunika is not just being a Christian or a Muslim. To practice. Zvene mugogani akufuna. Muziti temperera. Pano papatu tizibwera. Kulalikira. Monga mpingo tukala masiko siriza. Kabati kama masiko siriza. Iluso monga ifa mpingo. Tisama kulikina kalikose kuti boma lepira papa kumasuja kwache na mrabaziko. Bali zina zitu unga chite maka siziteka because we are in the last days. Zimene zonso muzia masubira anthu. Amfazizio tukunanya kodi masiku osiriza. Umaliza belibeli ni kutongoza kwambiri. Chifanya chikondi chimene munakondesera mtabera pano. Ena ndikuziwa. Nabera pano upawe babasi. Zova zimene malandira ine. Abali pasa na mission. Amakwezi mabero. Naba kuchena kunoko. Kupita kumuzi. Mwana kuti Mike ukuwa balazamu ndugenji. Kawazika kuti. Sini maungu lansu wali maungu vala basi wako chena. Pano unajia ndalina mtu Mungu wa kudalisema. Mungu ama kita zintu malinga na zimena kufuna utapanilisi. Nchitwa ifeo jukulali ya mtenga. Umaliza bepende azima ya dolika ni maziwa kuti ama kala busy mwende na mtolwa kupita kuchipata anto kupita busy. That is the mission. Chikala ifeso meti boma zimene tizichita every day should be an act of worship through service to mankind. Ndiye potangizana ndi mpingo wathu azima ya dolika lero ndabwezera bulu amene sina mkwere. Bulu amene sina mkwere ndakupeleserani inuso kupita kwa anthu osaukalo bulu yomusankwere akafike. Bulu amene yo ndangolo akubene ku vice president wo sina kanini kaya ndiyo kusanya abungaji kamene kaka ndikusirani 2 million malai macha. Yoti mugirire chito
yoti tifikie anzathu amene akuvutika. Ambuye akudaliseni zikomo. Zikomo kwambiri mamayi Adolika tikuthokozeni kwambiri mwagwira ntchito ndiye auti wadatsogolera Adolika atulukanso ali kuti alipo atsogolera madaba fikani ine msindizi anaulisa ndikwerati alamdeni chipamatu ndikuthokoza Mulungu wakumwamba chifukwa ndi Mulungu wadongosolo. Ambuye alemekezeke chifukwa cha mphatso yomwe a Vice President apereka kubungwe lathu la amayi Adolika ife pano pa Malamulo. Tikuthokoza a Vice President mwendera padera chifukwa cha mphatso imeneyi. Zoona ife amayi Adolika pano pa Malamulo buluyu sitimukwera nafe tikakweza anthu ena ndi bulu amene. Ambuye akudalitseni. Mukomas era manuzo ndikwele aida tsokoza kwambiri tikatera tsopano tidzayimirira kuti tipemphere ndino tikapemphera tingokhala choncho. I think yadzamba da Vice President athu kutuluka muno pamodzi ndi ntchito yawo kenako madikoni atitulutsa mwachirongosoko. Ife ndife anthu osunga mwambo, ndife achirongosoko. Tiyime for the benediction. Yehova akudalitseni inu na kusungeni. Yehova awalitse nkhope yake pa inu na kuchitireni chisomo. Yehova akweze nkhope yake pa inu na kupatseni mtendere. Ndipo chisomo cha mpulumutsi wathu Yesu Khristu chikhale ndi inu nonse lero ndi kuthawi zonse mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Tikhale our Vice President, at your own pleasure, you may take leave. Thank you.
Zikomo kwambiri Machewa Sinosi imene tamalizira mwambo wa mapemphero kuno ku Malamulo Seventh Day Adventist Church kuno Tyolo. Zikomo kwambiri nonse. Ana, pilih pada mana? Zimene mundi mene Michael Usi, Vice President wa dziko lino, walalikira ku chechi cha Malamulo in Tyolo kumene anachita